dan topik konversasyon, e parey mon ti'n dir pli boner, dan topik konversasyon, dan Mardi nou tret bann size lasante, byensir, e ozordi nou pou koz lo devlopman bann zanfan, Child Development Study, The Benefit of Eating Fish, byensir, parey mon ti'n dir pli boner, nou pou al en pti pe lo sa size ozordi. E mon envite ki'n zwenn mwan la ozordi, i en figir ase familye isi dan Bonzour Sesel, tanzantan i pas en pti kou kot nou, se Dokter Conrad Shamlai, ki zwenn mwan pour nou koz en pti pe lo sa size. Alor, Sesel, form parti nou konversasyon la bomaten, koz avek nou, anvoy ou kestyon ki ou annan, e Dokter Shamlai ki'n zwenn mwan, i a kapab reponn tou ou bann kestyon pertinan lo sa size ki nou pe koz lo la. Dokter Shamlai, bonzour. Bonzour. Konman ou sava? Tre byen, mersi. Mwan osi mon tre byen, mersi. Ozordi nou'n lev en pti pe pli granmaten. A, pa grav. Yeah. Fale letan i vre. I normal, wi. I normal. Pa ganny lapli dan ou semen kan ou vini, en pti pe lapli? Ti en pti pe lapli avan mon leve. Me letan mon'n desann, ti kler, semen ti kler. Pa'n anpes ou leve, sa pour en pti lafreser, non? Non, i bon. Pa tann li. I bon vin granmaten, kot pa ganny okenn trafik. Pa ganny okenn trafik, wi. Mwan osi, mon, otan ki posib, mon esey evit sa trafik, mwan osi. Dokter, nou pe koz lo Child Development Study, The Benefit of Eating Fish, byensir. Petet nou a konmans avek sa letid li menm, konmsi akoz i sitan lontan sa letid i pe fer, akoz ki i sitan lontan, akoz ki i pe fer Sesel? Annefe, ou annan rezon, sa letid i en letid ki baze Sesel, i en kolaborasyon enternasyonal ant diferan liniversite, anmenmtan avek Minister Lasante, Minister Ledikasyon Sesel. E ti konmans an 1985. Pe letan sa, en? Savedir en ta letan, en pake letan. 35 an e plis. E sa letid ki nou apel li Seychelles Child Development Study, oubyen letid devlopman zanfan Sesel, i enn, annefe, bann pli long letid enternasyonal ki pe kontinyen. E son bi prensipal lo konmansman se ki eski merkir ki dan pwason, a nivo ba, en nivo natirel ki la, konman en keksoz natirel dan serten pwason, eski sa i annan en lefe advers, negatif lo devlopman zanfan? Alor, sa ti konsern bann syantis enternasyonal, sorti diferan liniversite, e nou partner pli long se Liniversite Rochester ki baze New York State, Lamerik, e zot ti vin Sesel pour demann permisyon pour fer en tel letid. E annefe, lo konmansman, bann dimoun dan Minister Lasante pa ti tro tro an faver akoz sa krentif, devlopman lapes Sesel ti pe konmanse dan lannen 83, 84, e ti annan konsern ki sa pou annan lefe advers lo devlopman sa lendistri. Me mon pa ti la sa letan, ler mon ti vini, mon ti ganny donnen sa portfolio pour gete, sa manda pour, sa file pour gete. E mon ti war loportinite ki mon ti kapab koz ek bann dimoun dan minister, dir ki sa en loportinite pour nou etidye devlopman zanfan konman en size lo li menm li, e anmenmtan si i annan konsern lo merkir dan pwason e ki kapab afekte devlopman zanfan, nou, nou merit konnen. Avan tou lezot dimoun i konnen, nou, nou merit konnen akoz nou manz en kantite pwason. Wi. E ti ganny aksepte, e sa letid in evolye, in vin pli gran, i annan plis partner konmela, i annan plis dimoun ki enplike ladan. Zisteman, lekel ki enplike ladan? Lo kote Sesel, i annan prensipalman Minister Lasante. Ler mon dir Minister Lasante, i annan tou en lekip dan Minister Lasante. Son lekip i baze Sant Lasante English River. E i annan bann dimoun ki fer bann analiz, ki fer bann egzaminasyon bann zanfan, ki fer sa bann koleksyon esantiyon, parey seve, disan, ensidswit. I annan en lekip ki baze dan laboratwar ki pe fer sa bann travay lo sa bann esantiyon. I annan lekip dan nutrition ki pe get lo aspe manze. I annan lekip dan zestyon ki pe fer sir ki finansman i marse, ki tou bann deroulman i marse. I annan lekip ki travay dan fason konmsi ki mannyer nou fer vin bann lekipman, bann bezwen pour letid, ki mannyer nou export, nou anvoy bann dokiman, bann papye, bann esantiyon kot liniversite. Konmsi tou en lantouraz. Tou en lantouraz dan Minister Lasante, prezan ou annan dimoun dan ledikasyon, ou annan dimoun dan NBS, ou annan dimoun dan Bureau of Standards, ou annan dimoun dan Liniversite Sesel ki'n kolabore avek nou. Sa, Sesel. E annefe, i annan dimoun dan liniversite Lanmerik, Lerop, e nou'n osi kolabore avek diferan partener partou dan lemonn. Annefe, ler nou fer nou konferans lo sa size, ou annan dimoun ki, ou annan en bon pe pei la, ki tou sort kalite pei i vini. Me selman pour mwan, sa ki pli enportan ankor pour dir, se ki sa letid i pa zis bann eksper dan lasante, dan ledikasyon, dan liniversite. O sant sa sante, sa letid, i sa bann dimoun ki partisipe, sa plis ki 3000 zanfan. E la mon koz zanfan, akoz nou apel li Child Development Study. Nou ti pran zot depi ler ti ankor avan nesans, e letan zot ankor zenn, me la nou pli gran zanfan in ariv 30 an. 30 an. Sa en bon poursantaz la. Egzakteman, nou annan plis ki 3000 sa bann partisipan, nou annan zot paran, zot manman, ki fer nou plis ki 6000 dimoun, dan en popilasyon 100,000 dimoun ki partisip dan sa letid. E si zot pa ti la, ti pou napa letid. Alor, ler nou fer nou bann prezantasyon dan bann konferans syantifik, ler nou fer bann piblikasyon, nou toultan remersye sa bann dimoun, akoz si pa ti zot, ti pou napa sa letid. Ti pou napa sa letid. Savedir an menm tan, an grandisan 35 an deza, i annan son levolisyon osi ki vin avek. Absoliman. E lo komansman, nou ti enterese plis avek merkir, byen apre nou'n dekouver ki merkir lo li menm li, i napa en lefe advers dan nou popilasyon. Nou manz tou sort kalite pwason, bann madanm ki an vwa de fanmir, i manz tou sort kalite pwason. E vre, ler ou teste zot seve, zot pou annan en nivo merkir ki pli eleve ki serten lezot, bokou lezot popilasyon. Me sa pwason li menm, li Sesel la, i parey pwason nenport ki pei ki annan merkir ladan, spesyalman bann gro pwason, parey si ou koz lo reken, lo ton. Lo ton. Pli en pwason i pli gro, pli en pwason i pli aze. Par egzanp, en sailfish pou annan plis ki, dizon, en makro. Ou get pwason parey kordonnyen, napa preski ditou. Ou get kakatwa, napa ditou ladan. Ou pa kapab detekte a sa nivo, isi anba. E sa merkir konpletman natirel, i sorti dan lanatir, i pa en polisyon. In annan ka polisyon dan lepase, ki'n dimoun in manz pwason ki'n polye. Me selman dan kad Sesel, dan kondisyon Sesel, i pa en keksoz ki sorti dan lendistri oubyen pa, i en keksoz ki natirelman ariv dan pwason. Me dokter, be eski nou santi nou devret pe konsernen? Letan nou pe koz merkir, eski nou devret pe konsernen, ouswa i keksoz natirel koumsa menm? E i en keksoz natirel, me selman i byen pour konsernen, pour syantis detekte sa bann keksoz e fer letid lo la. Akoz i en konsern, akoz i en konsern ki dan serten pei, par egzanp Zapon, kot ti annan en sitiasyon, annefe plizyer sitiasyon, kot bann lendistri ti pe devers bann desarz dan lanmer, e zot ti vwar ki vre, dimoun ti ganny afekte. Zanfan ki ti ne, ti ne avek diformite, avek problenm. E zot ti dir sa i nivo merkir. Me letan ou pe gete, sa nivo merkir dan sa bann sitiasyon, ti en nivo anpwazonnman, ti en nivo polisyon. E 100 fwa pli o ki son nivo natirel. Me dan konteks Sesel e dan bann pei kot dimoun i manz pwason normalman toulezour, i pa en konsern. Akoz nou ti servi, bann syantis in enterese pour vin fer sa letid Sesel, akoz premyerman nou manz en kantite pwason, alor nou ganny ekspoze avek pwason e merkir, e anmenmtan dimoun i annan en bon nivo lasante, bon nivo ledikasyon, e ou kapab fer en letid a long term. Par egzanp, dan bann dimoun ki'n premye komanse, dizon, 1900, en group 89, 90 ki ti ganny met dan sa, ki ti ganny envite pour vin dan sa letid, ti annan plis ki 700. Wi. La konmela, 30 an e plis pli tar, nou ankor pe ganny zot pe vini, e zot manman pe vini pour vin partisip dan sa bann egzaminasyon. So, konsern ti la. mon a dir, konsern i reste la dan serten pei. Me dan konteks Sesel, i pa en konsern. Okontrer, ki nou pe vwar, se ki bann dimoun ki manz plis pwason, letan zot ti an vwa de fanmir, bann madanm ki ti an vwa de fanmir, plis pwason zot ti manze, plis zot zanfan i devlop pli byen. Pli byen. Pli byen. Akoz dan pwason, i annan lezot nouritir ki promouvwar, ki ede devlop laservel manrmay, devlopman zanfan. E nou vwar ki, par egzanp, sa ki nou apel bann fatty acids, omega 3 fatty acids, spesyalman, ki sours prensipal dan lemonn i pwason, i annan en gran lefe, gran lenfliyans lo ed devlopman zanfan. Alors, si merkir i annan en lefe advers, ki nou pa'n vwar, sa lefe benefis avek omega 3 fatty acids, par egzanp, i bokou plis ki finalman, ler ou manz pwason, i annan sa benefis. Annefe, i annan bokou syantis, i annan bokou bann group dimoun, par egzanp, dan FAO, dan WHO, ki'n zwenn ansanm pour etidye sa sitiasyon. Eski i annan plis benefis manz pwason? Eski i annan risk manz pwason? Pwason. Finalman, zot konklizyon se ki madanm ki ansent, i annan plis risk andomaz devlopman son zanfan si i pa manz ase pwason. Wi. Plito i manz plis pwason. E annefe, resaman, sa menm sa lannen, i annan en letid ki'n pibliye, ki zot in get bann letid parey pour nou, dan zot pei, zot konklizyon se ki sa bann pei parey Lanmerik, serten pei Lerop, ki dir madanm ki an vwa de fanmir, pa manz tro bokou pwason, manz trwa fwa par semenn, e evit manz serten kalite pwason. Zot dir sa kalite konsey, me i ganny tire, zis dir dimoun manz pwason. Manz otan pwason ki ou anvi manze. Akoz nou, nou pe manz pwason en bon pe, menm si in redwir pandan sa dernyen 35 an, 40 an. In redwir, me selman nou ankor pe manz en kantite pwason. Me dan lezot pei, tan ler en group i dir pa manz pwason, evit sa kalite pwason, letan ou an vwa de fanmir, ki lefe i annan, se ki zot aret manz pwason konpletman. Akoz ou pe dir zot zis manz en serten kalite, That's right, lezot kalite. Egzakteman. E zisteman, tan nou pe dir serten kalite pwason, parey nou, nou dir nou pwason blan, nou dir nou pwason lekay, nou dir bann gro pwason, parey karang, nou dir balo ki napa lekay. Nou, pour nou, i pa en konsern, nou kalite pwason, nou manz tou sa ki arive. Nou manz en varyete pwason. Pwason. Nou manz en kantite pwason. E pwason, i pa zis annan sa omega 3 fatty acid, i annan en kantite protein ladan, se sa ki vreman enportan pour devlopman lekor, espesyalman ler manrmay i ankor zenn. I annan tou bann lezot eleman, parey iodine, ki vreman enportan pour devlopman. I annan tou sort kalite vitamin e lezot mineral ki nou lekor i vreman bezwen. E omega 3 fatty acid, i enn bann eleman pli enportan ki ler en zanfan pe devlope, menm letan i ankor dan vant son manman e bann premye lannen, i vreman enportan ki i ganny ase sa. Sa omega 3. E sours pli enportan se pwason. E dokter, ki mannyer nou kapab konnen, en fason pour nou kapab konnen pour dir zanfan pe grandi, oubyen zot pe devlop byen? Wi. Sa i en kestyon ki enteres bokou bann dimoun dan lasante, dan ledikasyon e dan devlopman zanfan. I annan tou sort kalite fason ki ou konnen manrmay pe devlope. E nou, kot nou, dan sa letid la, ki nou fer, nou'n fer en kantite bann tes ki vreman bann tes ki pou determinen si en zanfan pe devlop byen. E ler nou dir devlopman, ki nou pe dir par devlopman? Nou pe dir son grandi, son grander, son groser, sa i en aspe devlopman fizik. Son abilite pour li kalkile, pour li panse, pour li fer bann analiz dapre son laz. Mazinen. Mazinen, ensidswit. Ki mannyer i kapab lir, ki mannyer i kapab annan son memory, son memwar, ki mannyer i marse. Si ou dir li, par egzanp, keksoz la, eski i mazinen dan 5 minit, dan 10 minit, dan demi erdtan. Ki mannyer son vizyon, son lizye, parski ler ou mazin vizyon, i pe teste pa zis son lizye, me son laservel osi. Son laservel. I annan tou sort kalite devlopman. Son devlopman langaz, par egzanp, koze, ki lye avek lafason ki i kapab ekoute. Letan nou fer sa bann tes la, nou pe get sa global, sa devlopman an global, an zeneral. Byensir, ler nou pe fer sa bann tes, nou pe fer lo en group zanfan, akoz nou pe fer en proze resers. Alor, ou fer ou bann rapor, ou fer ou bann konklizyon syantifik. Me lo labaz toulezour, paran i konnen ler son zanfan pe devlope. Si paran, par egzanp, i remarke son zanfan pa pe koze, pa pe marse, ensidswit, ler i ariv laz ki i sipoze, i vin en konsern. Me sa ki osi enportan konman en servis dan Minister Lasante, nou annan sa ki nou apel MCH, Mother and Child Health, e kot zanfan i al fer bann egzaminasyon a diferan laz, konmans menm ler i ne. Ler i ne, i annan tou sort kalite egzaminasyon ki dokter e ners e sazfanm i fer lo zanfan pour gete si tou zafer i normal. I menm teste son kapasite pour tande. Ok? E sa i en fason ase sofistike, kot i kler en pti masin dan son zorey, e ou vwar si son zorey andan pe fonksyonnen. Parski si i pa pe fonksyonnen, i pa pou tande. En zanfan ki ne avek difikilte pour tande, i pou retard son devlopman. Ok? E sa i en pwen enportan pour dir ki ler en zanfan pe devlope, i annan tou sort kalite domenn devlopman. Ler enn i retarde, i kapab retard dan lot domenn. Domenn. Ok. Par egzanp, si en zanfan pa tande, i pou devlop son abilite koze, eksprim son lekor, enterazir avek lezot marmay, i pou diferan avek enn ki tann byen. E dan sa progranm MCH, a diferan letap dan son devlopman, ou kapab teste, i annan en tes ki nou apel Denver Development Screening Test, e sa bann ners prensipalman ki'n ganny byen forme pour fer sa letid, i kapab dir ou ki a laz 6 mwan, ler mon fer mon tes ek sa zanfan, tel keksoz i korek, i byen, tel keksoz i an retar, alor si neseser, i fer sa zanfan retournen pour reteste. Pour reteste. Apre i kapab refer li avek en dokter spesyalize, pli spesyalize dan devlopman zanfan, ki fer swivi. Alor, i vreman enportan ki bann paran i fer sir ki zot zanfan i pas dan tou sa bann letap, tou sa bann randevou ki zot gannyen pour al kot ners e fer sa bann tes byen. E ki ler zot ganny teste, en desizyon i ganny fer ki sa zanfan i byen normal, oubyen si i annan serten retar, ki pli boner ou detekte sa retar, pli bon ki ou kapab entervenir pour fer keksoz vin pli normal. Wi. Early detection is better osi, vreman enportan dan bann premye mwan, parey dokter in eksplike, dan premye mwan, early detection, i bon fer sa bann swivi avek ou zanfan premyerman. Dokter, nou'n koz lo bann zanfan, lafason ki ou kapab detekte mannyer zot pe grandi, me pwason li menm li, ki mannyer nou pou konnen sa pwason i an bonn sante, i fresh, parey nou dir, pour nou kapab konsonmen? Sa osi en kestyon enteresan, e mon a dir ou akoz en pti zistwar. Wi. Dan sa resers, enn bann kestyon nou ti konserne avek se ki mannyer pwason i ete dan kiltir Sesel. Ler mon ti grandi, mon ti manz pwason toulezour. Dezennen, dinen, ou manz pwason. Manz pwason. Petet lavyann enn fwa par semenn. Enn fwa par semenn. Wi. E nou'n vwar ki lo komansman, bann premye group manman ki nou ti envite vin dan sa letid, zot ti pe manz apepre 12 repa par semenn. Pwason. Pwason. Apre, pli tar, en lot group ki nou'n envite pour vin dan sa letid, en lot group, bann manman, sa ti'n redwir, ti'n ariv wit repa par semenn. E nou'n vwar ki atraver diferan keksoz, diferan letid ki, par egzanp, NBS in fer, ki pwason i vin mwens e mwens, e dimoun pe manz plis lavyann plito ki pwason. Malgre ki ankor o konpare avek bokou lezot pei. E nou ti pe dir konmsi ki, kwa ki pa fer dimoun manz mwens pwason konmela, E eski dimoun i ankor konnen lo pwason? Alor, nou ti fer en pti letid pour gete si manrmay i konn keksoz lo pwason. Si i konnen ki en pwason, ler pwason i ankor fre, si i kapab konnen, konpare avek pwason ki'n la dan soley en ta letan. Si in deza al lapes, si i konn gard pwason, si i manz pwason. E nou'n vwar ki pli ale, manrmay pa konn pwason. Wi. Ou donn zot portre pwason, zot pa kapab idantifye sa bann pwason. E malerezman osi nou ti fer sa, ler nou ti fer sa letid avek bann paran, bokou paran osi pa ti konn, pa konn pwason. E ki mannyer ou konnen si pwason i fre? Mon krwar nenport ki peser, nenport ki gran dimoun mon laz pou kapab dir ou, en pwason ki'n la en ta letan, ou get son lizye, ou get son kouler, ou get son lapo, en pwason ki lizye in rouz, pwason in fini rouz, sa i bomaten. Egzakteman. Nou kontan dir sa, nou. Egzakteman. Savedir la i pa fre la. Apre, ler pwason i konmans anvoy loder la. Wi. Akoz pwason normal napa sa loder. E napa loder pwason. Egzak, sa delo sale, la i fek vini. That's right. E ou kapab manz pwason kri, ki Zaponnen i fer, e son, napa sa gou, sa pwason ki ou asosye avek pwason ki'n la en pe letan. So, alor, se en kestyon war li, apre ler ou pou kwi en pwason ki'n, ou pou war sa diferans ler ou kwi. Ou pou war diferans, i pa pou kwi parey. Son kouler, son loder, e son, mannyer ou pou dir, mannyer ou met dan labous. Parey lapay. Wi, i pa pou normal. Ou fasil konnen, sirtou si ou pran fri, ou fasil konnen, ou war mous i vini en sel kou la. Egzakteman. Detection se mous ver, parey nou dir. That's right. I vini, si i annan sa loder, se pa an plis ki i fer ou konnen pour dir pwason pa fre la. Wi. Yeah, be sa nou'n aprann letan nou ti ankor pti, akoz nou'n aprann gard pwason, nou'n aprann okip pwason, ou'n ganny pike avek kordonnyen, si ou'n ganny sa, ou pa pou zanmen bliye, ou ganny pike kordonnyen. Sa kordonnyen tipikman, zot, me pike kordonnyen fer mal, wi, tro bokou. E so, sirtou kordonnyen, karang nou kapab idantifye. Letan i konmans gate, li akoz ou war, sirtou si i la depi bomaten, ou pase 5 er, ou war li'n konmans rouz, parey ou dir lizye in konmans sa. I fasil pour nou konnen. So, bann pwason lakaz, pa toultan ki nou konnen, i annan ki ganny met dan ice pour lannmen. I pa tro fasil pour nou kapab idantifye. Eski ou pa kwi menm? Selman pour dir, met pwason dan ice konman pour prezerv li, i byen, i normal. Ou kapab gard en pwason plizyer erdtan dan ice, i pa en problenm. E pwason ki ou'n freeze osi, i ankor reste en bon pwason. Me selman zot dir, par egzanp, bann pwason ki annan kantite lwil ladan, parey karang, i pa tro normal, letan ou met dan freezer, i pa dire byen, yeah. Alors, paran, ou ki pe ekout nou la bomaten, fer tre atansyon, i neseser ki ou zanfan i konsonm en bon pe pwason. Letan nou dir konsonm en bon pe pwason, dokter, otan ki posib nou kapab manz pwason, i pa afekte nou sa? Wi, nou pa la pour dir dimoun ki zot pou fer dan zot lavi. Nou la pour donn lenformasyon pour dir ki pwason i bon. E pwason i annan kantite benefis. E pwason i la, a nou laporte, servi li. Otan ki ou kapab manz pwason, be nou pa pe al fors dimoun pour manz pwason, nou pa pe al dir dimoun ki mannyer i pou fer son lavi. Me si ou anmenn en nouritir, en diet ase normal, i napa problenm avek manz lavyann. Me selman pa rezet pwason. Enkli li. Enkli pwason dan ou ladyet. E i annan bon form nitritiv, nitriyan laba, parey dokter in dir, omega 3 fatty acids ladan, i annan vitamin D osi. I annan kantite vitamin D, wi. Wi, en bon pe keksoz ki ou kapab gannyen dan pwason, e sa ki pli fasil avek sa, i fasil pour kwi. Ou fer bann bon, bon pla avek, ou dekouver bann bon delikates, pa dir ki zis fri, met lasos zonyon lo la. Egzakteman. Egzakteman. Sa ki enportan, se pa, ler ou pe koz lo nouritir, ou pe koz lo ladyet. Mon krwar parfwa dimoun i tant pour krwar ki dokter i pe dikte avek zot ki pou manze, pa pou manze. Be lanouritir i enportan, gou ou pla i enportan. Fer ou manze byen, ki apetisan, ki ou anvi manze. E pwason i fasil, parey ou pe dir, i annan kantite varyete pwason, par egzanp. I annan zis en kalite pork, zis en kalite poul. Egzakteman. Me pwason, i annan tou sort kalite gou, tou sort kalite groser. Zoli tou. Egzakteman. Zot get zoli tou, tou lazournen. Ou pe al dan labousri, ou tou lazournen, ou pou war menm drumstick, tousala i parey. Ki ler ou pe al lo bazar, ou kapab lev en pake pwason, ler ou kapab, si ou konn tou non pwason, i pli zoli ankor. Konmsi i annan kouler larkansyel dan bann pake pwason, konmsi ou kapab fer tou kalite, ou kapab griye, bouyon blan, fri, fer pan fried, you name it. Parey mon dir, ou kapab prepar ou pwason byen, ou ganny sa bon delikates, konmsi, par egzanp, sa ki pli fasil, fri, ou anvoy en lasos zonnyon lo la, zot, ki pli bon ki sa ankor? Ler ou gete. Sa ti fer delo vin dan mon labous, me selman, otan ki posib ki nou kapab manz nou pwason, annou manz nou pwason, mon krwar pa la si nou pou dir keksoz ki ser, 28 in fini, otan ki posib nou aste, nou kapab store li, manz en pti pe selman la, bann letan festivite, manke pou ganny en pti pe en pe alekar la prezan. Me selman, en zoli pwason griye zour Nwel, oubyen zour lannen. Sa bon vavara, sa bon bourzwa griye zour Nwel. I pa Nwel si napa pwason griye, dokter, mon pa konnen, mon pwason griye la, mon. Dokter, nou'n koz lo benefis, lavantaz, me selman i annan son risk ki vin avek. Annefe, sa risk avek pwason ti konsern avek merkir ki dimoun in koz en kantite lo la dan lepase. E petet dimoun in efrey, espesyalman madanm ki an vwa de fanmir, ki zot pa manz pwason, oubyen redwir lakantite pwason zot manze. Sa nou kapab met de kote, akoz nou vwar ki dan popilasyon Sesel, kot nou manz en kantite pwason, napa en lefe advers lo la. Me selman, i annan serten risk dan serten pwason. E resaman, si ou dimoun i a rapel, ki ti annan sa kestyon ciguatera. Wi. Ciguatera i en lenfeksyon dan pwason, ki i en pti mikrob, nou kapab dir, ki pous dan serten pwason, dan serten kondisyon. E vavara i enn ki ti ganny enplike. E i pare ki dan serten pei, dan serten zone dan lemonn, Pasifik, Karaib, dan Losean Endyen, i annan sa problenm. Sesel, nou'n ganny eparnye sa problenm. E nou krwar ki, e Moris, par kont, i annan plis. Ki nou krwar, se ki i annan serten kondisyon koray, serten kondisyon lanmer, e i sanble ki i lye avek ler sa lekosistenm i ganny disturb, par egzanp avek siklonn, ensidswit, ki sa bann pti mikrob i propaz plis, i afekte plis pwason. Nou'n deza vwar dan lepase Sesel, dan serten zil elwanye ki ti annan bann ka ciguatera. E sa pwazon i vin dan sa pwason, menm si ou'n kwi sa pwason, i pa pou tire sa pwazon. I pa sorti. I pa sorti. E i kapab annan lefe lo dimoun, son lefe i kapab dan ou lestoma, fer dimoun ganny vomisman, ladyare, oubyen i kapab osi annan bann sitiasyon kot dimoun i ganny grate, i ganny bann alerzi. Pins and needles, parey nou dir, lanmen i angourdi, lalev i angourdi, akoz i en neurotoxin osi, i en toksin ki afekte ou sistenm nerve. E pour mazorite dimoun, i pase. Me selman, i pa en keksoz ki gou pour pas ladan, i pa en keksoz ki ou anvi devlop plis. E annefe, i annan en konsern ki avek sanzman klima, avek si zone, par egzanp, kot ganny siklonn i elarzi, i kapab annan plis propagasyon sa ciguatera, bann lensidans ciguatera. E byensir, i annan bann pwason ki dimoun i konnen i anpwazonnen. Parey pitou, dimoun pa manze pitou. Wi, wi, dimoun pa manze pitou. I anpwazonnen. Dokter, i annan en madanm ki'n call, letan nou pe koze, pe ekout nou byen atantivman la bomaten, i dir li i manz pwason 6 zour, zis en zour ki i manz lavyann, eski i normal, eski i bon? Mon krwar ki si ou kontan ou pwason, ou kapab manz pwason 6 zour, 5 zour, 7 zour, napa problenm. Akoz pwason i bon, pwason i gou manze. E mon war li i konpletman normal, mon dir sa madanm, felisitasyon. Okontrer, si ou santi ou toulezour an bonn sante, napa problenm ki ou pe gannyen, sa bann mwan ki manz pwason 6 zour, apre manz 5 zour pour lavyann. Me selman si ou santi ou an bonn sante, napa problenm, ziska prezan ou pe kontinyen practice, ou pe fer li, pa sipoze en problenm, I pa en problenm. Manz pwason i pa pou zanmen en problenm. Vwala. Sirtou al manz pitou. Zis pa manz pitou. Dokter in konfirmen pour dir si ou pe kontinyen fer li, kontinyen. Okontrer, nou dir ou felisitasyon pour ou ki manz pwason 6 zour e ou manz lavyann zis 5 zour. Zis pitou, vey li pitou, pa konsonm li. Me selman i pa vini, pwason, peser i larg li pitou, non? Tou dimoun i konnen. E peser pa pou zanmen vann sa, wi. Pitou, li, i ganny large, se pour sa, konmsi ki nou tann li en pti pe rar, rar osi, sa pa ki ler nou lev en topik, li, i monte. Devlopman, apre i annan sa ki nou dir ledikasyon, devlopman emosyonnel osi, dan zanfan, dokter. Devlopman emosyonnel, i en size, gran size dan li menm. E i annan pour fer pa zis avek devlopman sa zanfan li menm, i annan diferan staz kot diferan, si ou le, diferan abilite i ganny devlope. En marmay 1 an, 2 an, i pa pou konsyan lo sa bann lafason konportman ki parey en marmay 4 an, 5 an pou annan. E alor, i annan tou sort kalite staz devlopman emosyonnel. E i osi depan lo lanvironnman kot i pe viv ladan. Annefe, mon a dir ki lanvironnman kot en zanfan i viv, i annan gran lenpak lo son devlopman. Parski menm dan sa letid ki nou'n vwar, ou vwar ki, OK, merkir i napa en lefe advers, omega 3 fatty acids i annan en lefe benefis. Si ou get kondisyon kot en zanfan pe viv dan lakour, i annan bann evalyasyon ki'n ganny fer pandan sa letid, par egzanp, ki mannyer sa lanvironnman i ete dan lafanmir, si i annan bann fasilite, parey liv, zouzou ki edikasyonnel, ki stimulate zanfan, nou vwar ki sa i ede dan devlopman zanfan. Nou vwar ki kondisyon paran osi, ledikasyon paran, nivo ledikasyon, latansyon ki paran i donn zanfan. Lenplikasyon paran ek zanfan, wi, i annan gran lefe. Annefe, nou kapab dir ki i annan serten levidans ki montre ki lenfliyans paran i kontinyen pandan ki sa zanfan pe devlope. E enn bann lefe, bann dekouvert ase enteresan ki mon krwar nou bezwen fer plis letid ladan. Si ou get en marmay laz 17 an, akoz nou ti teste bann premye group marmay diferan laz, enkli ler ti ankor zanfan, adolesan, pli aze, 23 an, 25 an, nou vwar ki a laz 17 an, son performans dan legzanmen lekol i lye avek si son papa ti la letan i ti pe grandi, letan i ti ankor zanfan. Alor, labsans papa dan en fwaye i kapab zwe en rol. E tou dimoun pou dir ou sa, nou konnen sa. Me mon krwar i premye fwa ki Sesel nou'n montre dan en letid ki en domenn spesifik, parey performans dan lekol, i kapab ganny enfliyanse par si papa ti la oubyen pa ti la. Alor, tou sa bann keksoz i vreman enportan pour mazinen. Dokter, en lot, sa vwala, sa msye ki'n call, sa madanm li avan ti'n dir manz son pwason 6 zour, sa enn, sa msye i demande ki dezavantaz ki annan letan ou pa pe konsonm ditou lavyann konpare avek pwason. Napa dezavantaz pa manz lavyann. Annefe, ler ou koz lo ladyet, lo sa ki nou manze, mon krwar parfwa i annan tro bokou bann konsey, bann lenformasyon ki pa fonde. Manz lavyann i pa en move keksoz. OK? Lavyann i anmenn en kantite bon benefis. Pa manz lavyann osi i normal. En kantite popilasyon, kantite dimoun i vezetaryen, e i pa vedir ki son ladyet i mal, i pa bon. E sa ki enportan, se ki ou manz manze balanse. Balanse. OK? I pa vedir ki si ou vezetaryen, ou pa pou ganny problenm, akoz nou konnen kantite vezetaryen dan Si ou get, par egzanp, dan Lenn, en kantite dimoun i vezetaryen, me still i annan en to dyabet ase o, akoz sa ki zot manze. Sa ki zot manze. Ok. Pa akoz lefe ki vezetaryen ki neseserman pli bon, pa akoz ou manz lavyann ki neseserman pli pa bon. Ok? Sa ki ou manze i vreman enportan. E sa ki nou fer apard manze, i osi enportan. Ki mannyer nou rod nou manze, en dyet byen balanse. Mon krwar en keksoz Sesel ki nou fer, se ki nou manz tro bokou delwil, nou manz tro bokou starch, parey diri. Diri. Alor, se ki se bann, si ou le, konsey ki bann nutritionist i donnen, se annan en ladyet kot lanmwatye ou lasyet, omwen, i legim. I legim. Ok? Apre ou annan ou lavyann, ou pwason lo kote. Apre ou annan ou diri oubyen ou patat, ensidswit. Me, filas. Wi, egzakteman, akoz tousala i enportan. Apre, mon krwar, konman en lankourazman, mon krwar i bon pour dir ki nou merit manz plis plant-based foods, parey bann keksoz ki sorti dan plant, e mwens lavyann. Akoz i annan serten lavantaz, pa zis pour nou lasante, me lasante lemonn osi, lasante planet. Mazinen, ok, si nou ti manz mwens bef, mwens pork ki enporte dan lezot pei, nou ti manz plis keksoz ki nou grandi Sesel, nou plante Sesel, bann keksoz ki nou prodwi isi menm, nou manz nou pwason, nou manz nou legim, ensidswit. Ti pou ed nou, ti pou ed nou ekonomikman, ti pou ed nou dan lakour osi. E mon krwar en defo, si ou le, ok, mon dir ki nou pa la pour tap dimoun akoz pa zot manze, me selman konman en konsey zeneral, mon krwar i byen ki nou manz plis bann plant. Keksoz lokal. Bann keksoz lokal, yes. Mon krwar konmela sak dimoun konmela i pe fer bon zefor. Mwan, tanzantan mon pase, mon vwar kot ou war en bon pe dimoun, zot fer sa kot lakour, zot plant zot legim, zot fri, apard ki fler, byensir, ou war zot pti pye legim, zot sa, zot fer zot pti zarden dan lakour, zot fer zot zardinaz, e ou ganny keksoz kot lakaz pour kapab kwi. Annefe, yer swar mon ti pe ekout Dokter Norris pe koz lo sa menm sa. I dir, par egzanp, kot, si ou demann en dimoun kot i ganny son manze, i pou dir ou i ganny supermarket. Byen, annefe, manze i sorti dan later. Egzakteman. E si ou annan sa koneksyon avek later, ou pou annan respe pour later, ou pou annan respe pour lanatir, ou pa pou met nenport ki gonaz dan ou manze, akoz si ou plant ou keksoz, ou konnen kot i sorti, ki mannyer in pouse. In pouse. Akoz, mon krwar, enn bann menas ki annan konmela, se ki mannyer nou'n maltret lanatir, nou zet salte dan larivyer san mazin konsekans ki pou annan lo nou menm, nou dan lasante, nou zet salte partou san mazinen. Lese fer, fo pa mal. Egzakteman. E nou pa'n pran swen avek lanatir. E mon krwar, si nou pe retournen, mazin sa bann lefe ki nou'n koze, ki limanite in koze lo lemonn, lo lanatir, ki pe refoul lo nou ozordi. E nou merit annan plis respe. Egzakteman. Dokter Shamlai, vwala, nou'n kouver sa bout lo Child Development Study, benefis pour manz pwason. Dokter Shamlai ti pe koz lo la, byensir, pour ou ki'n apresye nou topik konversasyon, mersi. E ou ki'n demann nou kestyon, mersi bokou, Dokter Shamlai, ti en plezir pour fer letan pour vin koz lo la. Mon konnen nou pou zwenn ankor lannen prosenn pour bann lezot size, parey labitid. Me pour ozordi, mon pou dir ou bon kouraz e pas en bonn zournen ozordi. Mersi, ou osi, pareyman. Mersi.